Нтӏэ, ар сэращ. Сэ сынитӏэщ, бажэ нитӏэ. Зэгъусэу адыгэбзэ зэдвгъэгъащӏэ. Сэ мэзым сыщопсэу. Мыбы къыщокӏ къэкӏыгъэ куэд. Си гъусэу мэзым щопсэу псэущхьэ зэмылӏэужьыгъуэхэри. Ахэри зэдгъэцӏыхунущ. Мыр мыӏэрысэщ. Ар мыщэщ. Абы мыӏэрысэ ишхын фӏэфӏщ. Абы къищтащ зы мыӏэрысэ. Зы. Мыщэм нобэ мыӏэрысэ дапщэ къищтэну пӏэрэ? Девгъэплъыт. Мыӏэрысэр щыхъуам деж хъуахэр къыпоху. Мис, мыщэм къищтащ иджыри мыӏэрысэ. Зым зы хэплъхьэм тӏу ирокъу. Тӏу. Мыщэм ещанэр къещтэ. Тӏум зы хэплъхьэм щы мэхъу. Щы. Сэри мыщэм сыдэӏэпыкъунщ. Зыгуэрым удэӏэпыкъуныр ӏуэхуфӏщ. Мис, зы мыӏэрысэ изот. Мыр еплӏанэщ. Плӏы. Мыӏэрысэхэр тху хъуащ. Тху. Зы, тӏу, щы, плӏы, тху. Ей, афэрым, си ныбжьэгъухэ! Нобэкӏэ аращ. Фӏыкӏэ дызэхузэ.